Иһиттибит Айсен Александров толоруутугар. Онтон билигин Чөл буол рубрика эмиэ эр дьоҥҥо аналлаах бэлэмнээтэ редактор Светлана Попова. Эр киһи уйулҕатын туһунан психолог уйулҕа үөрэхтээҕэ Мичийэ Тоокой тугу сүбэлиирин истиэххэ эрэ. Чөл буол, чэгиэн буолар өттүн тутуһуу, чөл буолар өттүнэн сылдьыы. Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр! Бүгүҥҥү Чөл буол рубрикаҕа уйулҕа үөрэхтээҕэ Мичийэ Тоокой эр киһи уйулҕатын туһунан тугу кэпсиирин, сүбэлиирин истиэххит. Бүгүн биһи сэһэргэһиибит эр киһи уйулҕатын тула буолуоҕа. Бастатан туран, бу бэйэбит саха омуга буоларбыт быһыытынан, биһиги эр дьоммут уйулҕалара айылҕаны кытта күүскэ сибээстээх. Ол иһин аан дойду үрдүнэн бу саха эр киһитин үрдүккэ туруораллар. Сыһыанын, өйдөбүлүн, бу киэҥник көрөрүн уонна уйулҕата Айылҕа тугу этэрин истэн, көрөн, билэн, сэрэйэр кини бэйэтин олоҕун салайынарга бэлэм буолбут уонна бу иэйээнин, кутун, төрүт өбүгэлэрин удьуорун, сиэрин-туомун дьарыгын тута сылдьар кут, аһа, ол эбэтэр эр киһи уйулҕата итинтэн наһаа тутулуктаах. Холобура, бу кэнники кэмнэргэ үйэ да уларыйыытыгар наһаа элбэх уларыйыылар буоллулар. Аһа, бу эр киһи уйулҕатыгар. Ол да буоллар, биһи эр дьоннорбут бу айылҕаны кытта күүскэ ситимнээхтэрин түмүгэр кинилэр иһин биир бэйэлэрин тутулларын тута сылдьаллар. Онон наһаа үчүгэй ити. Биһи омукка диэн этибин сөп. Тоҕо диэтэххинэ атын омуктары кытта холоон көрдөххө кэһиллии наһаа элбэх. Эр киһи уйулҕатын кэһиллиитэ. Ити курдук буолла ол иһин биһи билигин дьахталлар бэйэбит эр дьоммутугар эрэнэрбитин үксэтэн ытыктыырбытын бу ытыктыыр туругу кытта үлэлэһиэхтээхпит дөлбү. Тоҕо диэтэххинэ, саамай сүрүнэ өскөтүн дьахтар эр киһиэхэ эрэммэт уонна ытыктаабат буоллаҕына, эр киһитэ дьахтарга ытыктабыла кыччыыр, эрэлэ аччыыр. Ол иһин итини күүскэ үлэлэһиллиэхтээх. Ону этиэхпин баҕарабын, бу консультациялар түмүктэриттэн да буоллун, бу үксэ ыйытыктар уонна дьон сыыһа бэйэ ыккардыгар сыыһа сыһыаннар олохтуулларыттан бу иитиититтэн эрэ урукку иитиититтэн уонна урукку сыыһалартан тутулуммакка бу дьахтар уонна эр киһи иккиэн бииргэ тус санааларын уһансыннахтарына кинилэр уйулҕалара иккиэннэрин киэн тупсар. Аһа, ол онно ол тупсар түмүгэр эр киһи дьахтарын көмүскүүр, өйүүр, ытыктыыр сыһыаҥҥа тиийэллэр. Ити оттон барыта урут уруккаттан биһиги геммытыгар хорулла сылдьар буоллаҕа дии. Холобура, уол оҕону эр киһи буолары иитэллэригэр урут бастаан уол оҕо булчут ыттанар, ол эбэтэр бу ыты көрөн-истэн, иэйээн иитинэр бэйэтигэр харыстабыллаах иэйээн иитинэр. Онтон дьэ саха быһахтанар, улаата аһатар-сиэтэр, булар-талар киһиэхэ киһи таһымыгар тахсар, онтон миинэр аттанар, улаата ырааҕы көрөр, ырааҕы айанныыр, тулуурун итиннэ дьарыктыыр. Ол кэнниттэн оттон сааланар. Улаата бу аһылыгы бултаан аһыахпын сөп диэн өйдөбүлгэ тириэрдэн бу инникигэ олоҕун уһансарыгар, ыал буолан уруу тэринэн бэйэтин сөптөөхтүк салайынарыгар бу эрэл туруга үөскүүр. Эр киһиэхэ ону таһынан тугу баҕараргын этэргэр холобура ырааҕынан эргиппэккэ көнөтүк этэр ордук. Холобура дьахталларга ити туһаайан этэбин, тоойдаххына эр киһи мэйиитин үлэтэ туох баарынан утарылынар по факту. Кини дьахтар курдук наһаа элбэҕи кыайан токкуйдуу кыайан диэн буолбакка тутула мэйиитин үлэтэ атын буоллаҕа дии. Уонна оттон саамай сүрүнэ эр киһи уйулҕатыгар бу бэйэтин салайыныыта буолар. Бэйэтин салайына үөрэммит, бэйэтин санаатын эрэллээхтик ситиһэри тутулугун тирэҕин тута иитинэ үөрэммит киһи, эр киһи аһа сүрэ эрэлигэр буолар. Ол түмүгэр бу ытыктабыл кэлэр, ол түмүгэр бу эр киһи уопсайынан дьахтарга сыһыана да уларыйар, дьахтар эр киһиэхэ да сыһыана уларыйар, иккиэн уһан сыллар буоллаҕа дии. Эр киһи аҥаардастыы барыта эр киһиттэн эрэ тутулуктаах буолбатах, эр киһи аттыгар баар дьахтартан тутулуктаах. Ийэтэ буоллун, эбээтэ буоллун, балта буоллун, эдьиийэ буоллун, бу киһиэхэ кини миэстэтин, ол аата эр киһи миэстэтин былдьаспакка эр киһини эр киһи курдук көрөн сыһыаннаһыытыгар наһаа элбэх оруолу бу дьигини эр киһи биэрэр. Ону былдьаһыллыахтаах. Эр киһи бэйэтин оруолун, бэйэтин бу айылҕатынан бу орто дойдуга тугунан кэлбитин гынары былдьаспакка. Бу эйдэмнээхтик эр киһи бэйэтэ тугу гыныахтаан гынарын сэргээн, ытыктаан, бу кэнники бу атын омуктаргыттан киирбит өйдөбүл баар эр киһини уларытыы диэн. Эр киһини уларыттаххына бэйэтин тутулун уларыттаххына кини геннэ информациятыгар эмиэ улахан уларыйыы киирэр. Ол иһин эр киһини улаханнык уларыта сатыыр туох да туһата суох диэхпин баҕарабын. То диэтэхпинэ эр киһи бэйэтинэн бэйэтэ эр киһилии бу уйулҕата олунна сытар буоллаҕа дии. Ол иһин эр киһини эр киһилии иитиллиэхтээх. Ону иитинэр өскөтүн аҥаардастыы дьахталлар эр киһини иитэр бу аҕабыт, убайбыт иин суох диир буоллаха эр киһи ыытар дьарыктарыгар ырытыннарыллыахтаах да бу тустуу буоллун биһи тустуубут хапсаҕайбыт бу атах оонньуу да буоллун туох буоллун барыта эр киһиэхэ туһаайыллар ити барыта эр киһи уйулҕатыгар туһалаах уонна эр киһи уйулҕата бөҕөх буоларыгар төһөннөн эр киһи уйулҕата сайдыылаах уонна маннык харысхаллаах буолар холобура бэйэтин тутулугар оччотугар дьахтар уйулҕата тупсар, ол түмүгэр оҕолоруҥ уйулҕалара тупсар, ол түмүгэр сайдыы кэлэр. Итинник. Ону биир этиинэн этиллэн кэбиллибэт. Ону кэлэн иһэр оттон эр дьоннор күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Оттон эр дьоммутун ытыктыаххайын, кинилэргэ эрэниэххэйин, хас биирдии көрүүлэрин истэн сэргээн бэйэбитин олохпутун кытта ситимниэхэйин диэн ыҥырабын. Тоҕо диэтэххинэ, кинилэр баар буоланнарыттан биһи баарбыт, биһи оҕолорбут бааллар. Кинилэр баар буоланнар бу астаах-үөллээх холобура тыа дьоно эр киһиттэн наһаа тутулуктаахтар. Тыаҕа бу эр киһи айылҕа чугас буоллаҕа дии. Онуттан куоракка да олоробут диэбэккэ билиҥҥи билиҥҥи кэмҥэ наһаа үчүгэй дьон бултуур, алтыыр, сиргэ аска сылдьар, оннуттан бэйэтин өрө тардынар кэмэ. Аһа, ол иһин барыгыты этэҥҥэ буолуҥ, барыта сатаннын, табылыннын, тахсыы таба тайаннын диэн эҕэрдэбин тириэрдэбин. Махтал буоллун эһиэхэ. Ити курдук эр киһи уйулҕатын туһунан Мичийэ Тоокой сүбэлэрин иһиттибит, салгыы Мэйэ Хаҥалас.